Демги Японияда Ашикага баарыгында бекке-даа аарышкы курт бо цикада, дүлелексей бээр аарышкы, улуг курт мени коргудуксай берген.